Билиҥҥи бириэмэҕэ оҕо төрөппүтүн кытта бииргэ бодоруһара аҕыйаан турар кэмигэр тустаах сахалыы остуол оонньуулара олус табыгастаах буолаллар. Ол курдук Мичээр уһуйаан иитээччилэрэ кыраайы үөрэтэр оҕо оччугуй эрдэҕиттэн төрөөбүт сирин билэ улаатарыгар туһуламмыт бэртээхэй оонньуу айан таһаарбыттар. Бу оонньуу саас республиканскай күрэх буолбута. Саха игра диэн бу руководителлэрэ Любовь Семеновна Ильина, Министерство образования, бары тэрийэннэр республиканскай күрэҕи ыыппыттара. Остуол оонньуутугар краеведение сыһыаннаах остуол оонньуутугар ким үчүгэйдик оҥорор диэн. Ону биһи иитээччилэрбит онно кыттаннар, бастакы миэстэ ыланнар, саха игралар бичик үбүлээннэр улахан элбэх тиражка тахсан билигин атылана турар. Бу оонньууга биэс саастарыттан саҕалаан хото оонньуохтарын сөп. Көрөргүт курдук хамаанданан күрэххэ кубулутан уонна төрөппүт оҕотугар анаан оонньотуон сөп. Бу оонньууга түрдэн аҕыс боппуруос араас хайысханнан Саха сирин туһунан онно географиятын таһынан чулуу дьонноро, историята, символиката, иһитэ-хомуоһа, таҥаһа-саба сыһыаннаах итинник вопростарга сыһыаннаах вопростар киирэннэр оонньуу оҕо билиитигэр туһалаах диэххэ наада. Оонньуу быраабылата сүрдээх боростуой манна ыйытыы кэннэ оҕо бэриллибит бириэмэ иһигэр эппиэт биэрэн бу көрөр ойуубутун толоруохтаах. Мин мамам, мамабын, папабын, эдьиийбин кытта оонньооччубун. Миэхэ манна үчүгэйэ манна сахалыы туохтар бааллар. Бу курдук хас биирдии оҕо кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт төрүт сирин билэр-көрөр киэн көрүүлээх буола улааттаҕына, республикабыт сайдар кэскиллээх. Карина Семенова, Александр Слепцов, Саҥа күн.